Please, if you can see me, come on. Cien bi jɛny. Wä na läni, so takɛ like 10 minute, 10 minute tɔnɛ bä kɛ spend bä ma lat a ba lat a nin ba rɛɛt piny. Mi yɛn ɛ di bi a liŋ yɔ. This go for all of us, but dɔ̱ŋ ci tha̱a̱ŋkun. Ci kɛn a bi nhɔk mɛ latdä, mɛ bä latdä ni kiɛ dɔ̱ŋ bi kɛn a nhɔk. And then please, mi ci ku agree with me, yo, don't comment, don't say anything. Just let it be. Dɔ̱ŋ bä wä gɔaa kɛ ram mɔ dɔ̱ŋ gɔlä. So duundɛ ca gɔri nɛnɛ, ca rɔɔda nhɔk. Kuoth cɛ wä nhɔk rɔɔdu kɛ nhiam. And then bi jiɛ raandu, bi ɛ kulɛ wä nhɔk. So nhök mi ki̱n yɛ tok ji̱ lɔaacdu kɛ nhiam. Diɛ wä jɛ, ci ram mi dɔ̱ŋ gɔlä ciɛ dee nhɔk. Ɛ state wä nɛnɛ bi kɔn da nhɔk, bi kɔn la kɔn wi̱i̱ a lo̱ŋ ni rɔɔdan. Ɛ jɛ la tëëk ni ti ŋuan lɔ̱ŋ kueth na rɔɔdiɛn kä social media. Män kiɛ wuni. Right now, I think gani it's everybody because ci kɔn gaak ana. But anyway, ci jɛn a bɔk ŋä walɛ nɔmɔni. Tëëkɛ post mi cä nɛn kä nyamɔni, ɛ nyɛ nuɔrä. Ɛ nyɛ nuɔrä mi cieŋän. I believe cualɛ Nyakim Ga̱a̱c. Nyakim Ga̱a̱c. Kiɛ Nyakim Gatwec. Ɛ nyɛ nuɔrä, I believe. Mi kuɔ tekä Minnesota kiɛ tekä attorney, she's famous. So she's the artist and model. So cɛ ti gɔw cakɛ lat. Right? So the reason why mi bɔk ŋä nhial ni ci lɔcdä cɛ jiɛk. Because kɔn nuɔri la kɔn rɔɔdan ɛ kueth baaŋ. I believe nyamani ruedɛ. Ruedɛ right now. Kä comment ni te cia lat yɛ nuɔri. Cien bi ruac kɛ ni diaal, bä ku ruac kɛ ni di kɔn te ci jɛ moc, te ci comment kä dunɛ. Te kɔn cikɛ ti gɔw. Te cia lat ji̱diɛn. Kɛ riet te cia lat. Cikɛ riet ti gɔw. Kɛ riet ti jiäk. Kä ma larɛ jɛ kɛ riet ti jiäk ɛ jɛ. Gaat diaal pär kɛn. Gat ɛ rueet ɔni. Mi rueet mi ɛ wun nuɔrɛ ni ɛn dee lɔcdun dee ɛ tɛɛth. Ɛ ɣöö cɛ wi̱i̱ a kawai. Kä lɛ ŋän a lät yɛ yɛn wun nuɔrɛ kiɛ män nuɔrɛ. Thilɛ yɛn a guiir, thilɛ yɛn a kueth. Nyal thilɛ wec. Nyal thilɛ wec. Dee kuɛn ɛn raan cäŋ a läi. Dee läi kuɛn. Mi cɛ nhɔk a wut ɛmɔni. So yɛn gaat diaal pär kɛn. Cäŋ a gat mi daap nuɔrɛ, kiɛ gat mi daap kawayɛ, kiɛ gat mi daap African American kiɛ Mexican ɛ. Gaat diaal pär kɛn. Thilɛ gat mi leny gat. Cäŋ ca daap run ɛ gat ɛmɔ buɔyɛ pak. Ŋotdɛ ba wä cɔl i̱ gat ɛmɔ i̱ nyɛ nyal nuɔrä. A cäŋ a gua̱n ɛ kawai. Kä cäŋ a gua̱n ɛ African American. Kä cäŋ a gua̱n ɛ Mexican. Cäŋ a gua̱n ɛ Asian kiɛ India. Ŋotdɛ gat ɛmɔ ba wä cɔl i̱ ca dap ɛ nyɛ nuɔrä. So yɛn nuɔri. Kɔn män ti ca kuɛn ɛ juu ti kɔŋ go̱l ɛ cua nɛ joc raar. Kɔ mi wä yɛn ɛ wä juɔc raar. Ɛ bi raan lɔcdɛ jiääk ɛ bɛ la̱th ni lɔcdɛ. I̱ ca nyaatdɛ kiɛ gatdɛ ca kueth ɛ ciɛ maari. Bɛ jɔk ran, bɛ raan jɔkdɛ ri̱t kä yɛ. Kä nyamani kuänh mi cia kueth kɛ jɛ. Ciɛ kuänh mi gɔaa. Ɛ jɛn la yɛn a nɛn bi raan rɔɔdɛ näk. Guɔpdu mi cɛ bum ɛ tɛt, mi cɛ bum. Mi cɛ bum. Dee raan rɔɔdɛ näk kɛ riet mi ca la ram mi dɔ̱ŋ go̱lä. Kä thilɛ gat mi leny gat. Gaat diaal ruer kɛ the same way, ba kɔ dap the same way. Thilɛ gat mi leny gat. Kä thilɛ wut mi leny wut. Wuni diaal pär kɛn. A cäŋ a ley ŋot ɛ wut. Ɛ ci yɛn diaal bä kä Facebook yɛn wuni nuɔ̱ɔ̱ nyier ti ca kä kuɛn ɛ juu ti Kɔŋgolä cikɛ nyier ti gɔw. Thilɛ ram mi leny raan. Ni diaal pär kɛn. Ɛ jɛn ɣöö nyal thilɛ wäc mi cɛ tëkdɛ. Kiɛ cɛ wut mi dɔ̱ŋ gɔlä cɛ wä nhɔk i̱ bi kɛn te kɛɛl, a kɛ te kɛɛl. For example, mi ci table cɛ turn kä yɛn nuɔ̱ɔ̱ri bäni. Tëëkɛ tha̱a̱ŋkun ŋuan ti ci kuɛn kɛ jur. Niɛ bä ku ruac kɛ nɛy te kä Africa, yɔ bä bɛ ruac kɛ nɛy te kä America mi ti kiɛ Australia kiɛ Canada, ɛn gua̱a̱th a ti thi̱n. Tha̱a̱ŋkun ci kɛn kuɛn kɛ buny. Buɔ̱ny diɛw jɛ ciɛ nuɔ̱ɔ̱r. Cɔal kɛ Ethiopia ni. A ti yɛn kɛ gaat ti ca mat. Diɛw jɛ gat ɛmɔni ciɛ dee mɛy tɛk. But la yɛn a wänɛ nɛ wut la wä kuɛn kɛ juɔr. But i̱ nyal a ca kuɛn a wun mi dɔ̱ŋ gɔlä. A juɔr mi dɔ̱ŋ gɔlä. Ni diaal pär kɛn. Ɛmɛ nhɔk kä kɛni. A jɛ nhɔk kä kɛni tɔni. Kä bä luny jɔk yɔ kä Mɛrkɛ mɛ. Ci yɛn bi a gui̱i̱ wee mi ŋa̱c yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Ti tha̱a̱ŋ kɔ ti ci ben i̱ wi̱c ɛmɛni kui̱ raan. Ci raan ben pi̱i̱th kä Mɛrkɛ mɛ kiɛ Canada kiɛ Australian kiɛ anywhere. Wec ɛmɛni mi ti na thi̱n ni wi̱i̱ duel gɔ̱rä, wi̱i̱ gua̱a̱r la̱t. Ci wuni nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛn gak ciɛ rɛc, ciɛ mɛ ti gak yɛn ciɛ rɛc kä Africa. Cin kuäni yɛ yɔ cuɔmä ni yɛ. Ci kɛn gak. But ɛ ji̱n ɣöö wec ɛmɛni wuni nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛn ŋuan. Dɔ̱ŋ ti wec mi thɛl nuɔ̱ɔ̱ri bäni. Ko yɔ mi ca yɛ nööŋ kä Africa ba yɛ ben däkä piny. Ba yɛ naŋ wi̱i̱n ti gööl. Bi wut te gua̱a̱mɔni kä ruaadu ji̱ raamɔni yɛn a gaatku kɛ ji̱ gɔaalu. And then bi gaatku bi kɛn wä duel gɔ̱rä. Nɛy te wä kɛn duel gɔ̱rä kɛ jɛ kɛɛlä ni. Cikɛ nɛy ti ca̱a̱r. Cikɛ nɛy ti ca̱a̱r kɛ nɛy ti bo̱o̱r kɛ nɛy ti luaal kɛ nɛy ti whatever the color they are. So gua̱a̱mɔni mi wi̱i̱ duel gɔ̱rä ti kɛ 4 years old. Bi wä duel gɔ̱rä kɛ, and then bi turn 18, bi thuɔ̱k duel gɔ̱rä. Guiy ni wä nɛ kɛ ni a ŋa̱ni cukul a ŋa̱cä ni. Ŋi̱ci ni kawaini kiɛ ŋi̱ci ni nuɔ̱ɔ̱ri. Diɛw jɛ bi ŋa̱cni nɛy dee kɔn te la nɛn kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Kä nhök thilɛ wäc. Mi ci raan jiöŋä ni ci nhɔk diɛw jɛ ci tiökdu ci dee make up cuɔ̱ɔ̱ŋ. Nɛnɛ bä wä go̱o̱n wun nuɔ̱ɔ̱rä kä wun nuɔ̱ɔ̱rä kui̱ni gua̱a̱ tëë thi̱n ni. Wun nuɔ̱ɔ̱rä kui̱ni gua̱a̱ tëë thi̱n ni. Kui̱ yɛn gua̱thkiɛn. Guru bi liep until ci tekɛ 18. And then yɔc bi wä duel gɔ̱rä tu bi wä kä college. College ɛmɔni thilɛ nuɔ̱ɔ̱ri wi̱i̱ nɛn thi̱n. Wi̱i̱ nɛn i̱ Judy Kɔŋgolä ti ruac kɛ thok mi dɔ̱ŋgolä thok ruac ɛ thok kawaini. And then guam ni go̱o̱ri ba ji̱ kuɛn, go̱o̱ri bi tekɛ cɔw kɛ diɛw ci dee te mec, ci dee te jiuudä. Ɛ ci dap. I̱ ɣöö nɛnɛ tiɛkɛ wuni nuɔ̱ɔ̱ri ti go̱o̱rä ni kɛ. Kä wuni nuɔ̱ɔ̱ri tɔ̱ni kui̱ni gua̱a̱dɛ kɛn thi̱n. I̱ yɔn cɔɔl ku nööŋ duɔ̱ɔ̱r wut. Kiɛ ji̱n wut ti mi cɔɔl wun nööŋ ciek. Mi ci rɔɔd wun nööŋ ciek. Bia tëkdun bia rial kɛ bia te kɛɛl. Bia gaatkun mi cia dap ti bia gaatkun bia kɛ rɔm. I̱ yɛn i̱ palä kɛɛt ɛ tɔ̱ni luɔyɛ kä nɛy kä yɛn ba yɛ wä jiäk wunith. Ci nyamä ni nyamɛ kueth yɛn a pan kä jɛ. Cɛ wä kä Africa ni. Diɛ wä jɛ cia nɛn a riwdun yɛn wuni nuɔri ti ŋuan alɔŋ. Kä mëë cɛ lät kä yɛ yɛn nuɔri. Ɛ pɔɔdi mëë cɛ wä lɛt kä yɛ. Diɛ wä dee lɔcdun dee a tɛɛth alɔŋ. A cia nyamä ni cia dee mëë kueth. I̱ wun inɛ cɔwdɛ ci nuɔ̱ɔ̱ i̱ kawai. Kui̱ yɛn i̱ gua̱thɛ kɔn te wä kärɔ̱diɛn go̱o̱r thi̱n kɛ jɛn wut ɛmɛni. So jɛn ɣöö bia rɔ̱dun ŋi̱eec kɛ nhök. Bia nɛy di kɔ̱ŋ go̱lä bia kɛ nhɔk. So mi cia nɛy di kɔ̱ŋ, mi cia nɛy di kɔ̱ŋ go̱lä mi cia kɛ bi nhɔk. Tëkdun. Tëkdun yɛn nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ gua̱a̱th mi bɛ wä thi̱n. Tëëkɛ di̱t mi la di̱t la kɔaŋ wi̱c ya̱ŋ a kɛt. Bi raan rɔɔdɛ kuɔn duɔ̱ɔ̱ŋ, bɛ rɔɔdɛ kuɔn dɔɔr, bɛ rɔɔdɛ go̱o̱r nyam nyam. Bikɛ nyuuni dhɔriɛn pa̱ny. Bikɛ nyuuni dhɔriɛn pa̱ny. Bi kɛn gaatkiɛn bi kɛn kɛ rɔm. Mi nhɔk kɛn kɛ. Mi nhɔk kɛn kɛn ɛnɛ bi kɛn te kɛɛl kɛn a jɛn cɔwdɛ, please palä kɛ. Ɛ tiek ram mɔni a wä gɔaa. Ci jiökni nɛ, if you not agree with me, cu comment on mine. Thilɛ mi go̱o̱rä kä raan. Ɛn jiökni yɛ nhɔk ana. Ruac la yɛn a lat yɛ nuɔ̱ɔ̱ri. I̱ nhɔk nɛ rɔɔda. I̱ nhɔk ana. A ji̱n ɣöö bia nɛy ti kɔ̱ŋ go̱lä bia kɛ nhɔk mäni gaatkiɛn. A jɛn a lat jiɛ. So please cu bä kä my page inɛnɛ i̱ tëëkɛ nyɛ nuɔ̱ɔ̱ri dee kɛ kuɛn wuni kɔ̱ŋ. Kä mɛ kuɛn yɛn kɛ nyɛ ti kɔ̱ŋ go̱lä ni. So this topic, see my topic. So went through it 19 years ago. Almost run ti 20 kɛ kɛɛdä. Ca ŋä kueth kɛ jɛn kuänh mi kueth kɛ nyamɛ kɛ jɛn ni. But ɛ ji̱n ɣöö mi ci buɔ̱m a tet. Ji̱ raan ɛ ci diaal ci kɛ dhɔt, ci kuänh ci kɛ dhɔt. Gaat pär kɛn. Thilɛ gat mi leny gat. So jiök ni yɛ yɛn. Wec Mɛrkɛ mi te nɛy thi̱n ni. Mi la la kɛ kawai. I̱ dee racist i̱ lo̱k kɛ nɛy ti ca̱a̱r. A jɛ kɛn yɛn yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ lo̱k yɛn ɣän a ban i̱ bin i̱ lo̱k yɛn nɛy ti ka, lo̱k yɛn kawai ni. Lo̱k yɛn kawai ni. Kä kawai ni lo̱k kɛn kɔn. So bi na kulɛ teti. Because te lat yɛn kɛ racist ni. Instead of kawai lat ɛ nɔmɔni ɛ wun nuɔrä. Wun nuɔrä bɛ ɣä ruac lo̱k ɛ gaat. Gaat ɛ ca dap ɛ kawai ni kiɛ African American ni kiɛ ŋuni. Gaatkun. Thilɛ gat mi leny kɛnɛ. Ni nyamä wee dap run ɛ gat ɛmɔni. Thilɛ gatdun. Mi bi jɛ leny kɛ gɔɔy. A ji̱n ɣöö nyamä ni bɛ gat ɛ bɛ rɔm. Kä bɛ nhɔk. Ci nhök di nhök gatdu. So cuarɛ wuɔth naath nyuunä. I̱ ba na kuɔnɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱ri kani. Nuɔ̱ɔ̱ri kani wecɛ ti nɛy thi̱n ni. Unless mi ci raan wä kä Africa, dɔ̱ŋ dee ji̱ diɔt wä jiäk wut. Kä mɛ ŋuan ni mänɛ ni. There's like 98% kiɛ 80%. Kä män nuɔ̱ɔ̱ri. They're single mother ni. Mɛ cia kulɔ lan wä nɛ män te ca kuɛn ni kɛ ɣɔk buul la yin ka naŋ buul. Mɛ cia wä lan ni kɛ ni iŋu ca kɛ dek kɛ cɔw kuɛn kɛ jɛ ni. Kɛ ŋuan ni single mother kä kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. That's 100%. Lo̱k yɛn ɛ kiɛ nhɔk yɛn ɛ. La ciek kɛ kuɛn kɛ walɛ. Ba wä ba̱ny piny run. Ba ciek kuɛn ba wä ba̱ny piny. Ɛn in bɛ lɔ tör kɛ gaat bɛ gaat bɛ kɛ lɔ rɔm kärɔadɛ. Kulɛ gɔaa ni jɛn. Ɛ wä nɛnɛ bi na single mother ni. Kiɛ gɔaa ni wä nɛnɛ wut kɛnɛ ciekdɛ mi ci kɛ rɔɔdiɛn nhɔk. Bi kɛn gaatkiɛn. Bi kɛn gaatkiɛn bi kɛn kɛ rɔm kɛɛl. Bi kɛn kɛ rɔm kɛ tɛth lɔaac, tɛth lɔaac di̱t ni jɛn. Mi tɛth lɔaacdu. Mäni gaatku bi kɛn cieŋ gua̱a̱th mi gɔaa. But mi jiäk lɔcdu kɛ tëë mänkun kɔn jiäk lɔckiɛn kɛn diaal. La jiak kuɛn kɛ ciek bi kuɛn a walɛ run bi kuɛn a nyɔk. I̱ go̱o̱rä bä tekɛ mändan rɛw kiɛ mändan diɔ̱k. Gua̱a̱mɛ ni ŋi̱i̱cni gua̱th ram kɛ thi̱n. So yɛn cua na nyun yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Yɛn te la wä kä peth bi kɛ na wä kueth. Ɛ ti i̱ kɛ carmuthni i̱ kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu ca kɛ kuɛn ɛ juri kɔŋ kɛ lɔ thal mi la carmuth. Ci nyam ɛ naan ɛ nyam ɛ kɔl kui̱ ɛ lɔŋ. Ca dee mec kueth the way you guys did it. Kä run wa jɛ kulɛ kueth ɛ ka wa̱a̱ni. Bia kulɛ ɣɔr ɛ nyam ɛ kiɛ cia bi ɣɔr. Koth bɛ tekɛ tam. Koth ka wani cikɛ nɛy nhɔk. Over here. Ka wani cikɛ nɛy nhɔk. So bɛ tekɛ tam ba wä kueth tu nyamani ka wani. Ba wä ji̱n nɛ ba wut mɔ ji̱ ŋu wi̱i̱ go̱n nyam mi carani. Kɛ nyamani cia nɛn cɛ ruac before. Kɛ ca jiɛ ji̱n ɛŋu ci guɔpdu mɛ carɛ mɛnɛ ni i̱ yɔɔdɛ. Ca wä ciɛn bi yɔɔd. Nɔmɔ nyam mi gɔaa. Ɛ nyam mi gɔaa, nyam mi ŋi̱ny ŋɔak. Ca wä ci rɔɔdɛ bi yɔɔd. Koth guɔpä mɛ jɛn guɔpɛ kamɛ a mar kɛn gua̱a̱r kɛ jɛn ɛ dap kɛ ŋä kɛ jɛ. Tëë tha̱a̱ŋkun cikɛ rɔ̱diɛn yɔt, mänkun ti cikɛ rɔ̱diɛn yɔt. Ban nyamɔni cɛ la kä social media cɛ wä ci rɔɔdɛ bi yɔt. Nyamɔni ɛ nyam mi gɔaa. Cɛ guɔpdɛ cɛ bi yɔt, cɛ bi ka̱m raan ko̱n ɛ nɛ ba ko̱ bɛ kulɛ tiɛth. Tëë tha̱a̱ŋkun ci rɔ̱diɛn yɔt ɛ. Ba diɛw jɛ nyamɛ kɛn rɔɔdɛ yɔt. So be careful. Ti la ruac. I̱ tëë kɛ nyier ti ci rɔ̱diɛn thop i̱ ca wä nööŋ. Ti ca wä kuɛn ɛ juu ti kɔ̱ŋ gölä. Ŋuäni wä dee juu kuɛn ɛ juɔr. Koth go̱o̱r ɛ bi tëkdu bɛ gɔaa bi gaatku bikɛ rɔm kɛɛl. Yɛn jɛn cɔwdu. Instead ɣöö bi ji̱n wi̱i̱ a single mother. Bi ji̱n wi̱i̱ a single mother ni. Cikɛ gak. Cikɛ gak all over United States. Kä cikɛ gak tukä Africa kɛn single mother ni. La nyal a kuɔni ni buul. Bi a ba̱ny piny run kɛ nyamɔni ci nyam däŋ gölä ci wä nhɔk. For what reason? Kä kɛn yɛn wuni ti la bä kä social media bä yɛn a ben kueth. Kä tha̱a̱ŋkun ti wi̱ci kɛn kuɛn bäny kɛn i̱ mänkiɛn piny ni kɛ gɔlkiɛn. Inɛnɛ i̱ bä tëëkɛ mi dɔ̱ŋ gɔlä bä wä jɛ gua̱a̱ mi dɔ̱ŋ gɔlä ti diaal päär kɛn. Ɛmɛ jäl kɛ nyamani ji̱ nɛ jäl kɛ ciekdu mɛ nhiam. So jɛn ɣöö gaan maar. Ŋän ka̱n ala nɛn bä bɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. Cuɔmä ni yɛ. Canɛ rɔɔdan nhɔk. Gaat diaal päär kɛn. Nyamani, there's nobody should be ashamed. Wun nɛ cɛ giɛp i̱ ca wä dap gat ɛ juɔr mi dɔ̱ŋ gölä. Nyɛ nuɔrä kiɛ nyamɛ ya dap kɛ Kawai kiɛ African American kiɛ min a min ni kitɛ kɔŋ ni kɔn päär kɛn. Thilɛ gat mi leny gat. Gaat diaal päär kɛn. So lathɛ jɛ wi̱i̱dun. Yɛn män. Ti la ruac i̱ ŋän ya ŋä kuɔnɛ ɛ nuɔ̱ɔ̱ri i̱ ŋän cieŋ nuɔ̱ɔ̱ri. You miserable. Ba ku la̱t yɛ. Nɛy diaal päär kɛn. It doesn't matter mi ca ji̱ kuɔnɛ nuɔ̱ɔ̱r kiɛ juɔr kiɛ ŋu, as long mi tëkdu. Tëkdu mi gɔaaɛ. Kä tɛth lɔcdu. Kɛ ci go̱o̱nɛ bi lɔcdu bɛ wä jiääk kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär. So ɛ com mi wä kä yɛ kä nɛy diaal. So mi kucä nhɔk kiɛ kucä lo̱k. Ɛ latdu nɔmɔni. Ciɛ latdä. Because tëkdä ɛ very important. Latdä mɛ go̱o̱rä, latdä mɛ nhakä, thala mɛ dɔ̱ŋ go̱lä. So yɛn ɛ la ruac i̱ ŋuk kɛ ŋuk kɛ ŋuk kɛ ŋuk kɛ ŋuk cä nyinkun cä kɔ liŋ many years ago. Mi liɛŋä ni ŋɔak nyinkun yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ciɛn dee tëë gua̱a̱th ta̱thi̱n today. So hopefully nyamani, nyamɛ cɔal i̱ nya Kim Ga̱a̱c kiɛ nya Kim Gatwec. Hopefully cɛ nyinkun cɛ kɛ bi liŋ. Bɛ nya bɛ Isaac gatdä kiɛ nyaadɛ mi rueerɛ ni bɛ rɔm. Bɛ nyuɔth yɛ. Bɛ nyuɔth yɛ pa̱ny yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. I̱ gaat diaal i̱ päär kɛn. Mi kɛn degree ni mi jiɛn ɛ wä bi wä graduate kä college. Bi kɛn graduate kä college kɛn gaat diaal. Nyamɔni dee yɛn jiöŋ ni jɛ congratulation. Congratulation ɛ wä ji̱n i̱ ci dap i̱ bi dap i̱ rueedi. Ɛ sir wä nɛ bia wä kuäni jɛ. Ɛ ca ku la̱th ni kä cɔal i̱di, Juba News. Nɔmɔni dee ɛ gɔaa. Kä mi cɛ kulɛ wiaa nyimuɔɔr. Mi cɛ tuɔɔk kä nyimuɔɔr ɛ nɔmɔni kiɛ nyaadu run kiɛ gatdu. Bia kulɛ lɛl di. Ko table bɛ turn. Guic ni ɣöö te kɛn ɛ tuɔɔk kä ji̱. I̱ kɛn ɛ tuɔɔk kä ji̱. Thank you. Kɛn ɛ tuɔɔk kä ji̱ today. But i̱ run bɛ wä tuɔɔk kä ji̱. Because run, kui̱ci run, kui̱ci bɛ bi wä tuɔɔk ni. Ɔw la bakɛ di. Bɛ wä bakɛ gɔaa kiɛ bɛ wä bakɛ jiäk. So ɛ jɛn ɣöö yɛn. Nhakɛ rɔɔdun. Cua rɔɔdun lo̱k. Nuäär ɛ do̱r mi gɔaa kɔ nhɔk nɛy yɛ kɛ yɛn ciɛ manikɔ. Nhɔk nɛy yɛ completely. But cuarɛ na joc a raar. Cause yɔ kan cɔwdä ciɛ wut kawayɛ yɔ gat ki̱i̱r. So ɛn da answer your question. So cuarɛ na joc raar. Mi cikɛ nyal nyam mi ca kuɛn ɛ jut ti käŋ go̱lä ni ŋɔ jɛ rɛc. Nhɔakä jɛ wut ɛmɔni ciɛ mɛ nhɔk nyaadun jɛ kɛ jɛ ni. Ɛ jɛn the same thing mi wi̱i̱ kuɛn kɛ juɔr mi dɔ̱ŋ go̱lä. Ba ciekdu ba nhɔk ba welcome ɛ ciekdu ba jiö berɛ. Ji̱n ɛ ji̱n nyimandan ci nɛ i̱ bi lo̱k ɛ ciekdu, you know, ɛ jɛn the same thing bia lat ni kä. Okay, I think ci kɔn bi agree. You could go. Ji̱n ti kɛ Africa, so I don't understand. So dɔ̱ŋ ruac ni ŋän kɛ ji̱ America, mi ci ruac ni ŋän kɛ ji̱ Africa. So mi lo̱k mi latdä, that's fine. So either way, bi kɔn rɔɔdan nhɔk, love one another. Kiɛ bi kɔn rɔɔdan lo̱k ciɛ kawani lo̱k in kɔn. So bä yɛ mat tukɛ kawani, 'cause kawani lo̱k in nɛy, 'cause they're racist. So you racist too. So ni we equal. So nyiee maar kä gaan maar. Ɛni thank you ci lɔcdä tɛth. Ɛni ta̱a̱ kɛ mal, huh?